kākou, ʻo wau ʻo Akelina Tibayan. He kumu wau ma ka Pūnana Leo o Hilo, a he mahalo nui kēia iā ʻoukou i ka hōʻea ʻana mai a i ka launa pū ʻana mai me mākou ma ka ʻAha Aloha ʻŌlelo ma ʻŌiwi TV, 218. A i kēia manawa e hoʻomaka ana kā kākou hoʻokūkū, manaʻolana wau ua maikaʻi na ʻoukou, ua paʻa nā mea a pau, mākaukau ʻoukou, hele mai ʻoukou me ka naʻau maʻemaʻe a maiau a ka wiwo ʻole hoʻi. No laila, e hoʻomākaukau kākou no kēia mau kama i kūpaʻa mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i mākaukau no kēia hoʻokūkū ʻana. ʻAe, no laila, ʻo ka mua o kēia keiki nei e kali ana ma ʻaneʻi, ʻo kēia ʻo. ʻOiai mākaukau kēia, e, e ʻae paha wau iā ia e hoʻolauna no ka mea, mākaukau hoʻi kēia. ʻAe. Mākaukau anei kākou? ʻAe. Mākaukau ʻoe? ʻO ia ihola. Aloha, ʻo Melia Pape koʻu inoa, ʻelima oʻu makahiki, no Kealakekua mai au, ʻo Mapuana lāua ʻo Wade koʻu mau mākua. Aia wau me ka papa mālaaʻo me ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. Mahalo! Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻKolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau haele lōʻihi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ke naʻau haʻakē e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. Ū, mākaukau hoʻi kēia keiki, a ʻo ia. No laila, ʻo, a ʻo ia. Maikaʻi, mai ʻoe hilahila. No laila, pehea kākou? Maikaʻi kākou, maikaʻi nā mea a pau, ua hele ʻoukou nānā i nā mea kalepa i ʻō a i ʻaneʻi. ʻEā, loaʻa nā ʻano lole e kūʻai ai, eia mai au e komo ana i kēia lole nei. E hele ʻoukou kākoʻo aku i ka Pūnana Leo o Kona, aia nō lākou ma kēia ʻaoʻao. E hele ʻoukou e kūʻai. Loaʻa nā ʻano kaila like ʻole. No laila, inā mamake ʻoe kēia, inā ʻoluʻolu paha ʻoe i kekahi mea ʻē aʻe, e kākoʻo mai. No. No laila, no nā mākua, ʻeā, me nā keiki, loaʻa pū ka pā leʻaleʻa e hele ai, e hele aku ʻoukou, loaʻa pū a ke Apolima no kēia, a he mea e lele ai lākou ka lā piha inā ʻai nō ʻoukou ma ʻaneʻi. No laila, loaʻa, no kēia Apolima, Loaʻa ke kanakē pulupulu, loaʻa pū ke kuʻi kalo ma kekahi ʻaoʻao e hele aku ʻoukou, ʻike wau he mau keiki Hawaiʻi ʻoukou, no laila, maʻa ʻoukou, ʻeā? Hele nō ka lima, hele nō ka ʻalā. No laila, e hele aku kākou, e launa pū kekahi i kekahi, ua ʻike wau, loaʻa ka Pūnana Leo o Waiʻanae ma ʻaneʻi kekahi, no laila, hiki iā kākou ka ʻohana ke launa pū. Ah, ʻoe, oh, kēia keiki. A mākaukau ʻo ia. Hauʻoli wau i ka ʻike hou iā ia no ka mea ʻo kēia kekahi o kaʻu mau keiki mai ka Pūnana Leo o Hilo. Ke pā nei ka naʻau, auē, manaʻolana wau ʻaʻole wau uē ke ʻike wau iā lākou. Oh! No laila. He mea nui kēia, ka hiki ke launa hou me nā ʻohana, keu naʻe ke puka lākou a lilo lākou i mau pōkiʻi e kūpaʻa mau ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ʻike hou iā lākou ma ka ʻimi ʻana i kēia, ke ala like a mākou nā kumu i hele ai. He pōmaikaʻi nō ka ʻike ʻana iā lākou, ka hoʻomau ʻana i kēia hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. No laila, eia mai kēia keiki, a ʻike wau mākaukau ʻo ia, hiki iā ia ke hoʻolauna iā ia iho. Pehea Punahoa, mākaukau anei ʻoe? Mākaukau hoʻi. ʻAe, no laila ʻo kēia ʻo Punahoa Ravy, a no ke kula ʻo Alo Kehau o ka ʻāina Mauna. A ʻo ia, mākaukau ʻoe Punahoa? A ʻo ia. Ua kau ʻia ko kākou hae i ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi lilo aʻela ia ma kia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākā. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou i huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā, akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. Akā, ʻo ka Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ke naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia maikaʻi loa e Punahoa Ravy. Ū, mākaukau hoʻi kēia keiki, a ʻo ia, ua hiki ke lohe, ua paʻa kēia ma o kona kiʻina leo, ʻeā? Hoʻomaka e lohe i kēlā, akā, kēlā mau mea, a, ke ola nei ka ʻōlelo hoʻi. A, mahalo iā ʻoe e Punahoa. No laila, eia mai kekahi keiki hou aku. Manaʻolana wau ʻaʻale ʻo ia hilahila. ʻEā, e maikaʻi ana pē mai ʻoe hopohopo. He ʻohana kēia, ʻaʻahe mea e hilahila ai, ʻeā? Maikaʻi ana. A, no laila, e paʻipaʻi lima kākou no kēia keiki, a nānā mākaukau ʻo ia, mākaukau ʻo Māmā. Mākaukau? Nānā, ʻai nō ʻAnakē ma laila. Mākaukau ʻoe? ʻO, mamake e hoʻomākaukau? E mele kāua i mele? A, ʻo ia. ʻAe. Ma hiki ke noho, oh, hiki nō. A, ʻo ia. Mai, nānā. Mākaukau. ʻAno haʻalulu. Pēlā wau kekahi mau manawa. Pēlā wau i ka hoʻomaka ʻana o kēia, haʻalulu ka naʻau. Akā, ua hiki ke hoʻomākaukau koke. ʻAe. ʻO, hiki ke hoʻāʻo, pehea mamake e hoʻolauna iā ʻoe iho? ʻO, ʻo wai kou inoa? Like kou inoa me koʻu inoa? ʻO wau ʻo ʻAnakē Ake. Like kou inoa? ʻAʻole? ʻO wai kou inoa? ʻAe, paʻipaʻi lima kākou, ʻaʻale pilikia. No laila, eia mai kēia keiki nei, a ʻo ia. ʻO, nānā kēia keiki ke minoʻaka nei ʻo ia, mākaukau ʻo ia. Nānā ʻo ia iaʻu minoʻaka ʻo ia me kēia, mākaukau kēia. A, ʻo ia. No laila, pe. Pūnana Leo o Waiʻanae. ʻAe, no laila, ʻo kēia ʻo Nākilikili Tatum. Oh, kala mai iaʻu nā maka o Kualiʻi. Oh, kēia inoa. Mākaukau ʻoe. Mākaukau. ʻAe, he keiki ʻo ia no ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a ua mākaukau ʻo ia. ʻO ia ihola pe. E hoʻomaka ʻoe pe. Aloha. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1894. Ua I hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. ʻO kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻAʻole loa e hiki iā lākou ke holoi kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei ka hae nani o Hawaiʻi, he mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia e mau ana nō ka welo o kēlā hae, a ʻo ia pe, ū, mākaukau hoʻi kēia keiki, a ʻo ia, no laila, ua mākaukau kēia ke, oh, piʻi mai pe. ʻAe, ʻo kēia keiki nei, ʻo kēia ʻo Mohala Genovia Benedicto mai ʻAlo Kēhau o ka ʻāina Mauna. Pehea, mākaukau ʻoe pe? Mākaukau nō. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. Ia, ʻo ia, maikaʻi loa e Mohala, ua maikaʻi loa kāu hana. Oh, aloha e Punahoa Ravy. Ah, kēia mau keiki. Haʻaheo wau ke ʻike wau iā lākou. Mākaukau maiau a maʻemaʻe, pali ke kua, mahina ke alo. Mākaukau nō kēia mau keiki. Ah, no laila. He mea nui, ʻeā, kēia ka hoʻopaʻanaʻau i kēia mau paukū. Pēlā nō hoʻi kēia kekahi mau manawa, oh. I loko nō ka loaʻa ka pepa kekahi mau manawa, pono e kū a ʻano kālai noʻonoʻo ma hea wau. Akā, kēia mau keiki, lohe ʻia ma ko lākou ʻōlelo, ma ko lākou puana, ʻeā, lohe ʻia ke kiʻina leo, a ʻo ia ka uʻi o kākou ka Hawaiʻi. Hiki ke like ka hua ʻōlelo, akā hiki ke loli ka manaʻo ma o ke kiʻina leo o ke kanaka. Ua lohe ʻia kēlā wā o ka paukū, a ua lohe ʻia ka wā e walaʻau ai, a ua lohe ʻia nō kēlā wā koʻikoʻi e he mau manaʻo e hoʻopuka ai me kēlā ʻano lawena kūpono. A ua lohe ʻia ma o ko lākou ʻōlelo. No laila, e hoʻomau aku kākou me kēia keiki nei. ʻO kēia ʻo Kiʻekiʻe. Murray Thornton mai ka Pūnana Leo o Waimea. Pehea kiʻekiʻe mākaukau anei ʻoe? ʻAe. A, ʻoiai. Oh, Kaliki. No laila, kiʻekiʻe. Kiʻekiʻe. Um, Murray Thornton hoʻi. Kiʻekiʻe, kiʻekiʻe, pehea, aia ʻoe ma ka papa ʻīnana a i ʻole ka papa pūnua? Papa pūnua. Papa pūnua. A, pehea ka papa pūnua? Maikaʻi. Maikaʻi. He hiapo ʻoe no nā keiki ʻīnana? ʻAe. ʻAe, a, ʻike wau, mākaukau kēia hiapo hoʻi kēia keiki ʻīnana. A, maikaʻi loa. No laila, kiʻekiʻe, ʻike wau mākaukau ʻoe e ka pūnua. Mākaukau anei? ʻAe. ʻAe, ʻo kēia kou wā. ʻOia, hiki hoʻomaka. Ka ʻoiaʻiʻo Kepakemapa 18 94 Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai 1894. I hoʻomanaʻo ʻia no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, Kaya ia. A, ʻo ia kēia keiki, ua mākaukau, a, ʻo ia, maikaʻi loa kāu hana kiʻekiʻe. A, hū, e like me kaʻu, e komo kēlā haʻalulu i ka naʻau. Oh, ma laila e pilikia ai. Akā, ʻaʻale pilikia, no ka mea, he wā kēlā e hoʻoikaika mau ai kākou. Kā kēia keiki, keiki pūnua, hiapo, nui nā kuleana, e? Akā, ua mākaukau nō ʻo ia. A, no laila, ma mua o ka hoʻomaka ʻana me kēia keiki, pehea pē? E hoʻolauna ʻoe iā ʻoe iho? ʻAe. Hiki? Mākaukau ʻoe? ʻAe. E hoʻolauna ʻoe iā ʻoe iho. Hiki? ʻO wai kou inoa? Kamau. ʻO wai? Kamau. Kamau. ʻO wai kou inoa hope? Crouch. Crouch hoʻi. A, ʻo ia, mākaukau ʻoe? ʻAe. Mākaukau. ʻAe. ʻO ia, kū haʻaeo. Lima ma ka ʻaoʻao. Nānā i mua. A, ʻo ia, ʻo kēia kou wā. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻAʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou, he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā, akā ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e kaha aʻe nei me ka naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. A, ʻo ia maikaʻi ka mau! Whew! Paʻa nō kēlā paukū iā ia. A, ʻo ʻike wau kēia keiki ke minoʻaka nei, he hōʻailona maikaʻi kēlā mākaukau kēia. Kamaʻāina wau i kēia keiki, kamaʻāina nō wau i kona mau maka, kamaʻāina pū wau i nā mākua o kēia keiki, a no laila, ʻo, mākaukau ʻoe pē? ʻAe, ʻo kēia ʻo Mahealani Kamaunu, a no ka Pūnana Leo o Waiʻanae ʻo ia, a kū haʻaheo nei kēia ua mākaukau anei? Ua mākaukau anei ʻoe Mahealani? A, ʻo ia. E hoʻomaka ʻoe. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1843, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. Ma kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela i ma i ma kēia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. A ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou e kiaʻi nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia kēia keiki mākaukau e mau nō ana pē maikaʻi loa Mahealani. Ū, ua pā ka naʻau i kēia keiki. Ua hiki ke lohe ma kona leo, ʻeā, e kū ana. A, hū! Piʻi ka manene ke ʻike kēia keiki kēia ʻano ʻōlelo. Komo koke i ka naʻau. A, maikaʻi loa. No laila, eia mai kekahi haumāna hou aku mai ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a ʻo kēia ʻo Kawehi Nagata mai ka Pūnana Leo o Waiʻanae. Mākaukau anei ʻoe, Kawehi? A, ʻo ia. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepekemapa makahiki 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843. I hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia me kēia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo he lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā mākou ke haʻi nei no ka naʻau haʻakei i ka hae nani Hawaiʻi, he mau loa kou welo ʻana. E ō e ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a ʻo ia, oh, kēia mau keiki. Pā ka naʻau, lohe ʻia. Mau nō ana kona welo ʻana. ʻO ka mea nui, hoʻomau aku kākou i ka hōʻola ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ihola pē maikaʻi loa. Hū, pehea kākou? Maikaʻi kākou? A, ʻo ia, ʻo ia ka mea nui, ʻeā. No laila, ua hōʻea mai kēia keiki. Pehea pē? Hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā ʻoe iho? Hiki? ʻAe, e hoʻolauna ʻoe. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i ma kēia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki i lākou ke holoi i ke aloha e kumu piha ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e kia aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. ʻAe, ʻo kēia ke keiki ʻo Hinaʻea Kahikina, a no ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino ʻo ia. A, ʻo ia. Hū! He mea nui kēia. Iaʻu e hoʻolohe ana iā lākou ke paʻa nei kēia mau paukū iaʻu, no laila he kōkua kēia iaʻu i ka hoʻopaʻa naʻau i kēia mau mea. A, maikaʻi loa. Mākaukau ʻoe, Pē? ʻAe, no laila, ma mua o ka hoʻomaka ʻana e hoʻolauna wau i kēia keiki. ʻO wai kou inoa? Seba. ʻO wai kou inoa hope? Seba Marisa Tamao. Ma ka ipu leo. Seba Marisa Tamao. A, ʻo ia, a no ke kula hea ʻoe? ʻEhunuikaimalino. ʻEhunuikaimalino, a ʻo ia ʻo kēia ʻo Seba, a mākaukau ʻo ia. Mākaukau ʻoe? ʻO ia nō, nānā i kēlā minoʻaka. ʻO kēia kou wā, Pē. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 39 o Iulai, makahiki 1843, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole e kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou e kia aʻe nei me ka naʻau hoʻokē i ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. Maikaʻi loa e Seba, a ʻo ia. Woo! Kēia mau keiki, mākaukau nō lākou. Oh, nānā i kēia minoʻaka, mākaukau ʻoe. Mākaukau. ʻAe, no laila, ua hōʻea mai kēia keiki mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino, a ʻo kēia ʻo Anela Espinoza. Mākaukau ʻoe? ʻAe. A, ua ʻike wau i kou minoʻaka, ʻike wau mākaukau. E huli kāua i ke anaina nānā, a e hoʻomaka ʻoe, Pē. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i ua hae lā. Ua No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i kuni paʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo. ʻO kā mākou e kia aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A maikaʻi ʻAnela, ʻaʻale ʻoe i makaʻu i ka hana, ʻeā, ua hoʻomau ʻoe. A ua minoʻaka ʻeā kēlā ʻano kū a ʻakaʻaka. Pili paha i ka naʻau, akā, ua hoʻi hou ʻo ia a ua ʻimi ʻoe he maikaʻi loa kāu hana. Ah, pehea kākou, maikaʻi kākou? ʻAe, pehea kēia mau keiki? E paʻipaʻi lima hou kākou no kēia mau keiki. Oh, ka pono e hoʻopaʻanaʻau, ʻeā, ka pono e mai haʻalulu, holo ana nā mea a pau ma ka waihona noʻonoʻo, kū haʻaheo, nānā i mua. Hū, kekahi mau manawa, hiki ke lilo kēlā e i mea e hopohopo nui ai ke keiki, akā, kēia mau keiki wiwo ʻole, kūpaʻa mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomau aku lākou. Pehea pē mākaukau anei ʻoe? ʻAe. Kamaʻāina wau i kou mau maka ʻo ʻoe ʻo Makana Jones, ʻeā? ʻAe. ʻAe. Mai ke kula ʻo Māʻilikūkahi? ʻAe. ʻAe. Mākaukau anei ʻoe? ʻAe. A, ʻo ia ihola. ʻO kēia kou wā. Hoʻomaka ʻoe pē. Ka ʻoia, ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou e huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke Ke holoi ke aloha i i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e ke haʻi nei me ka naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A maikaʻi loa Makana Jones! Hū! E mau nō ana ka welo ʻana o ka hae Hawaiʻi o kākou. Keu naʻe kēia mau keiki kūpaʻa mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a pēlā pū nō nā kumu. E nā kumu! Helu ʻekahi kā ʻoukou hana. A eia mai kēia keiki nei ʻo Kapuanani Afong. A no ka Pūnana Leo o Waiʻanae ʻo ia. A pehea pē, he keiki ʻoe o kekahi kumu o ka Pūnana Leo o Waiʻanae? ʻAe. ʻAe? Oh, kamaʻāina wau i kou mau maka. Mākaukau anei ʻoe? ʻAe. Ah, mākaukau. Huli ka. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 18 43 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻaʻole ʻaʻole loa e hiki iā lākou e holoi ke aloha i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. Akā, Ko mākou e ke aʻe nei ka hae nani Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A, maikaʻi loa kāu hana, a ʻo ia, e mau nō ana ka welo o kēia hae Hawaiʻi o kākou. Hū! He haʻawina nō kēia. Akā, ua mākaukau nō kēia keiki. Mahalo nui iā ʻoukou. Mahalo nui e nā mākua a me nā kumu. He hana nui kēia, ka hoʻomaopopo ʻana i ke keiki, e, e hoʻomaʻamaʻa ʻoe, e, e noho ʻoe ma ka ʻaoʻao, hoʻomaʻamaʻa kēia wā pōkole, ka maikaʻi nō kā lākou. ʻAʻole ʻoe haʻalulu. ʻAʻole ʻoe haʻalulu, ʻeā? Mākaukau ʻoe. ʻAe, no laila, ʻo kēia keiki ʻo ʻEhu Kaʻawa, mai ke kula ʻEhunui Kaimalino. Mākaukau ʻoe, Pē? ʻAʻohe. E huli ʻoe. Huli i mua. Maikaʻi ʻoe. Ua Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hoʻāilona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kāmā lā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koʻono ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holoi i i ke aloha i kūnipā ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, he mau loa kou welo ʻana. Maikaʻi loa kāu hana, ʻEhu. A ua ʻike wau i ka haʻalulu ma kona mau maka. Hoʻomaka ʻo ia e nānā mai iaʻu, akā, ua komo mai i kēlā ʻaoʻao wiwo ʻole a ua ʻimi ʻo ia. Oh, ʻano kiʻekiʻe hea kēlā. A, ʻo ia. E hoʻolauna wau i kou inoa. Hiki nō? I ʻike ka poʻe ʻo wai ʻoe. Hiki nō. ʻAe, ʻo kēia keiki nei ʻo Keonealoha Kaleikini. No ka Pūnana Leo o Waiʻanae ʻo ia. ʻAe. Pili mai ʻoe i ka ipu leo. ʻEā, pili mai. Mamake e lohe ʻia koʻu leo. ʻEā, mai ʻoe i laila. Pili aku, pili aku. Nānā ʻoe iā ʻAnakele. ʻO ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1894. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1894. No i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Kā mākou keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A kēia keiki kēlā minoʻaka, a ua mākaukau nō. Ī! Ho, kēia hae Hawaiʻi o kākou e welo nei, ke welo nei i kēia wā ʻānō mai kēia mau haʻiʻōlelo a kēia mau keiki. A, no laila ʻo kēia ka hope o kēia pae, a ʻo kēia ʻo ʻEmalani Foster. No ka Pūnana Leo o Kona. Mākaukau ʻoe? Yeah. Nānā ʻoe i mua? Hoʻomaka ʻoe pē. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1844. 23, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia ia i mākia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ke naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia, ʻo kēlā ka hope o nā keiki Pūnana Leo me ka pae papa malaʻo ma ka hoʻopaʻanaʻau. E paʻipaʻi lima kākou no kēia mau moho. A ʻo ia, maikaʻi loa kā lākou hana, ka hiki ke hoʻopaʻanaʻau, kū haʻaheo, nānā i mua ka poʻe lehulehu a hoʻomaka. He hana nui kēlā no nā kumu a pēlā pū no nā mākua, akā he mea nui no ke keiki. He mau keiki mākaukau kēia. No laila, e komo ana kākou i kekahi pae hoʻokūkū ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ka hoʻokūkū a hoʻopaʻa, kala mai, hoʻokūkū hīmeni a oli. A ʻike wau i kēia mau keiki, ua mākaukau lākou, a e hōʻoia wikiwiki wau, ke hoʻomākaukau nei nō lākou. A no laila, ʻo kēia ka wā no nā keiki e loaʻa nā mea pāʻani e wehe ana i loko o ka kekahi mau minuke. Ma ka hapalua hola ʻumi, hiki ke hele a kūʻai i nā ʻapo lima, a ʻo kēia mau ʻapo lina, ʻapo lima, hiki iā lākou ke kau ma nā mea lelele no kēia wā piha, kēia lā piha hoʻi, a haʻalele aku lākou. No laila, inā nui ka ikehu o lākou, ʻo kēia ka wā E lele ai lākou, no laila e nā makua e mākaukau, no ka mea, ʻike wau i kēlā mau kākela i waho ala. Inā ʻaʻale wau ma ʻaneʻi, aia paha nō wau ma laila. No laila, e ʻimi wale iaʻu me nā keiki, aia nō wau me lākou. Kāhea wale iaʻu ʻo wau ʻAnakē ʻAkelina. Lohe ana wau i koʻu inoa a puka hou wau, hoʻomau aku i ka hana. Akā, ma mua o kēlā, e hoʻolauna wau i kēia mau keiki. ʻO ia hoʻi nā keiki a me nā kumu o ka Pūnana Leo o Waiʻanae. E paʻipaʻi lima kākou! ʻAe, ʻo kēia nā ʻiwa o Kaʻala no ka Pūnana Leo o Waiʻanae. E ʻōlelo kākou i ka haʻi ʻōlelo hae Hawaiʻi mākaukau? ʻAe! A ʻo ia. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai, makahiki 1843, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. E mele me ka hoʻomaikaʻi, hauʻoli pū kākou a pau. Ke ao Hawaiʻi nei, ua lilo a ua hoʻi mai. Mai pio ko Hawaiʻi nei, mai noho kaua hoʻi nā aliʻi. ʻAe, e paʻipaʻi lima kākou no nā ʻiwa o ka Pūnana Leo o Waiʻanae, ʻo Kaʻala hoʻi. Ū, ʻo ia. Oh, kēia mau keiki. He mea e haʻaheo ai. Paʻa ka haʻiʻōlelo, maikaʻi ke mele, mākaukau, a ua kō. ʻO ia ihola. Eia mai kēia mau keiki. ʻAe, ʻo kēia nā keiki o ka Pūnana Leo o Kona. E paʻipaʻi lima kākou! Maikaʻi. ʻO ka mea nani o kēia, ke ʻano o ka lole. He mau manaʻo ko nā mea a pau, a uʻi, ua loaʻa ka lole o ka Pūnana Leo o Waiʻanae, loaʻa pū ka lole o ka Pūnana Leo o Kona, a ua nani. Nani loa, no laila e hele aku ʻoukou e nā makua. Hiki ke kūʻai i kēia mau lole ma nā kalepa i hope ala, e hele ʻoukou e kākoʻo aku i nā Pūnana Leo. No laila, eia mai nā keiki o ka Pūnana Leo o Kona, e mele ana lākou i ke mele ʻo I Kua Naʻu. ʻO ia, aloha. A, ʻo ia, e paʻipaʻi lima kākou no nā keiki a me nā kumu o ka Pūnana Leo o Kona. A, ʻo ia, ʻo kēia mau mele, ʻo ia hoʻi ke ea o ka ʻāina, a ma ka nūpepa kahiko kēia, no laila, ua hiki iā ʻoukou ke ʻimi pū i kēia mau mele ma ka nūpepa o kākou. A, pehea kēia mau keiki? Maikaʻi, ʻeā kā lākou hana. E paipai lima hou kākou, no ka mea, ua lohe wau i kēia keiki, mākaukau hīmeni ʻana. A, kēia ʻano, mākaukau hoʻi lākou. A, e like me kaʻu, loaʻa kā lākou mau lole e a hiki ke kūʻai a e kākoʻo aku i ka Pūnana Leo o Kona. E hele ʻoukou e kipa aku i kēia mau kalepa e kūʻai i ka lole. Ke komo nei wau i kēia lole hoʻi. ʻO kēia ʻo mua, ʻo kēia ʻo hope. No laila, e hele kākou kākoʻo aku i nā kula o kākou. No laila, i kēia manawa e hoʻomau aku ana kākou me ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau. ʻAe, no laila e hoʻomau aku ana kākou me kēia haʻiʻōlelo hoʻopaʻanaʻau, a ʻo kēia, oh, hiki nō. A, ko, a ʻo kēia ʻo Kuʻu Pua Kaʻawa mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. A ʻo ia e hoʻomakakau ʻoe? ʻAe, e hoʻomaka ana ʻo ia, a ʻo ia. Ua kau ʻia ko kākou hae ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 30 kumakaia o Iulai makahiki 18 43 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi Lilo aʻela ia i mākia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona o ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe kaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holo i ke ala e kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou keha aʻe nei me ka naʻau hoʻākei ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia maikaʻi loa e kuʻu pua, maikaʻi loa kāu hana a kēia keiki mākaukau hoʻi. No laila, eia mai kekahi moho hou aku. A mākaukau hoʻi kēia. ʻO kēia ʻo, ʻo kēlā minoʻaka mākaukau ʻoe, Pē. A ʻo ia, ʻo kēia ʻo Hiʻilei De Ramos, a no ka Pūnana Leo o Waiʻanae ʻo ia. Pē, mākaukau ʻoe, Pē? ʻAe. A mākaukau kēia. ʻAe, e Hiʻilei, e hoʻomaka ʻoe. ʻO ka ʻoiaʻiʻo iā ʻumikūmāhā o ka Pātama Makahiki 18 43, ua kau ʻia ko kākou hae i ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 18 94 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau hua ʻoiaʻiʻo hoʻi, i aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. ʻOiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona waiho ʻana ma luna o ka poʻe pāka. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huakaia māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā toa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO tā mātou te haʻe nei me ka naʻau haʻatehi e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. Oh, he paʻipaʻi lima hou kākou no kēia keiki ʻo Hiʻilei. A, ʻo Akakauaha, a puka mai kēlā ʻōlelo. Manene ka ʻili hoʻi ka lohe ʻana i kēlā ʻōlelo. Kēlā ʻano, uh! Hauʻoli nō nā kūpuna o kākou i ka lohe i kou leo pē maikaʻi loa kāu hana. A, ʻoiai hoʻomau aku kākou. A eia mai kēia keiki nei, ʻo Nahana Cam, a no ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino ʻo ia. Pehea Nahana, mākaukau anei ʻoe? ʻAe. A, ʻo ia. Hoʻomaka ʻoe, pē. Aloha. ʻO Nahana Laʻaloa a ke Akua koʻu inoa. ʻO Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau hua ʻōlelo hoʻi lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, no laila, ʻo. ʻO ka lā o kēia No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻAʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua e ke hoʻolimalima ʻana i nā koa a me ke kiaʻi a me ka mālama ʻana ua hae lā. ʻAʻole ʻAʻole loa hiki iā lākou e holoi ke aloha e kuni paʻa ʻia i loko o nā puʻuwai kanaka Hawaiʻi ʻo ia mākou. ʻO kā mākou ke aʻe nei. Me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. A maikaʻi loa kāu mau hana, maikaʻi e Nahana. Woo! Maikaʻi, i loko nō o kēlā wā, hoʻi hou mai ʻo ia, maikaʻi loa pē. A ʻo ia, ʻo kēia kekahi keiki hou aku mai ka Pūnana Leo o Kona, a ʻo kēia, ʻo ke ala ka hana nui. Mākaukau anei ʻoe, Pē? ʻAe. A ʻo ia. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau hua ʻōlelo hoʻi, lilo aʻela i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou e ke haʻe nei me ke naʻau haʻekei e ka hae nani o Hawaiʻi, he mau loa kou welo ʻana. maikaʻi ke ala a ʻo ia. Ooh. E, hoʻomau aku kākou, maikaʻi. ʻAe, eia mai kēia keiki e hōʻea mai nei. Oh, maikaʻi, minoʻaka nei, mākaukau, ʻeā? Mākaukau. ʻAe, ʻo kēia ʻo Haliʻa Stowell mai ka Pūnana Leo o Waimea. E, Pē, e hoʻomaka ʻoe. Ka ʻoiaʻiʻo Kepakemapa 18 43 i hoʻomanaʻo no ka hana pono I lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, ua mau ke ea no laila, ʻAe, paipai lima kākou no Haliʻa Stovall hoʻi. A, kēia, keuke loa. Oh, maikaʻi loa kāu hana, Pē. A e hoʻomau aku ana kākou me kēia keiki nei ʻo Kaʻiulani Kalahiki mai ka Pūnana Leo o Kona. Mākaukau ʻoe, Pē? Mākaukau? A, ʻoiai. Huli ʻoe i mua. ʻAe, he hoʻomaka ʻoe, Pē. Ua kau ʻia ko kākou hale e ka Mōʻī Kamehameha I Kolu ma ka lā 33 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo ka hana pono i lawelawe ʻia a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi Lilo aʻela ia i ma kēia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākā. He mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me Ka mālama ʻana ua hae lā, akā, ʻaʻole loa hiki lākou ke hoʻolohe i ke aloha. Kuni paʻa ia i loko ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā, akā, ʻaʻole mākou ke haʻi nei ke naʻau paʻa ke Hai, hai nani ua Hawaiʻi, he mau loa kou welo ʻana. Maikaʻi loa e Kaʻiulani. Ah, ʻo ia. ʻO kēia mau keiki, mākaukau hoʻi lākou. Mākaukau? A, ʻo ia. Eia mai kekahi manu o ka Pūnana Leo o Kona, a eia mai ʻo ʻEleu Camacho. Mākaukau ʻoe, Pē? A, ʻo ia. Ua kau ʻia ko kākou hale e ka Mōʻī Kamehameha I Kolu ma ka lā 33 o Iulai makahiki 1843. I hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela i mākia lāhui ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākā, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua. No ka hoʻolimalima ʻana i nā kono ke kiaʻi me ka mālama ʻana i ua ʻai lā, akā, ʻaʻole loa hiki iā lākou ke holo i ke aloha i kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi, ʻo ia nō ua hae lā. ʻO kā mākou ke haʻe nei me ka naʻau haʻakē i ka hae nani o Hawaiʻi, mau loa kou welo ʻana. A ʻEleu, ua maikaʻi loa kāu hana, ua kūpaʻa ʻoe i kou inoa ʻo ʻEleu. Maikaʻi loa kāu hana. A eia mai kekahi manu hou aku mai ka Pūnana Leo o Kona. ʻO kēia ʻo Kaliko Abreu. Mākaukau ʻoe? ʻAe. Ke waiho i ka lole. ʻO ia ihola pē, ʻo kēia kou wā. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā kono ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā, akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holo i ke aloha i kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi, ʻoiaʻiʻo nō ua hae lā, ʻo kā mākou e ke hae nei me ke naʻau haʻakē e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. Maikaʻi loa e Kaliko. Eia mai kekahi manu hou aku mai ka Pūnana Leo o Kona. ʻO kēia ʻo, ʻO kēia ʻo Hineliʻi ka hoʻonei. Mākaukau ʻoe, Pē? ʻAe. A, ʻo ia. E hoʻomaka Ua ʻoe. kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi i lilo aʻela ia i mākia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, no laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo ke lū nei lākou He huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā kono ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā, akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holo i ke aloha i kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi, ʻoiaʻiʻo nō ua hae lā, akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holo i ke aloha i kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi, ʻOiaʻiʻo nō ua hae lā, akā, ʻaʻole loa i hiki iā lākou ke holo i ke aloha i kūnipaʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi, ʻoiaʻiʻo nō ua hae lā. ʻO kā mākou e ke hae nei me ka naʻau haʻakē e ka hae nani Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. Maikaʻi loa e Hineliʻi, a ʻo ia. A eia mai kēia keiki mākaukau. ʻAe, ʻo kēia keiki ʻo Kealoha o Nālani Arriaga hoʻi mai ka Pūnana Leo o Waiʻanae. A, mākaukau kēia, mākaukau ʻoe? ʻO ia, e hoʻomaka ʻoe pē. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa. no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A maikaʻi loa e ke aloha o nā lani. Ū, kēlā leo, akā, ua lohe ʻia, ʻeā, akā, ma laila nō e ola ai ko kākou ʻano he Hawaiʻi, ma o ka ʻōlelo, ke ʻano o ka puana ʻana, ua lohe ʻia, lohe ʻia ma o kona kiʻina leo, akā, pēlā hoʻi e ma kona keiki ke nuku a ʻōlelo ka makua, akā, ʻaʻale ʻoe hana pēlā, lohe ʻia ma laila. No laila, eia mai kēia keiki nei. ʻAe, ʻaneʻane mākaukau. Akā, pehea kēia mau keiki? E paipai lima hou kākou no kēia mau keiki. ʻAe. A, maikaʻi loa kā lākou hana, wiwo ʻole lākou, hōʻea mai, kūpaʻa, komo koke i ka hana, kō. Pēlā hoʻi kākou. ʻAe, ʻo kēia ʻo Leinani Loscalzo no ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a mākaukau ʻo ia. Mākaukau ʻoe? ʻAe. A, ʻoiai hoʻomaka ʻoe pē. ʻAe. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa, makahiki 18 43, he hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia me kēia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka Hae Hawaiʻi he hoʻolauna no ka pono, ʻaʻole ke kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou ke keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ke hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia maikaʻi e Leinani, A, maikaʻi loa kāu hana. A eia mai kēia keiki mākaukau e hōʻea mai nei. ʻO kēia ʻo Lono Tabura hoʻi mai ke kula ʻo ka papahana ʻo Maʻilikūkahi. Ū, mākaukau ʻoe pē? ʻAe. ʻAe, e nānā ʻoe i mua? A, ʻo ia, e hoʻomaka ʻoe. Aloha e nā hoa aloha ʻōlelo, ʻo Lono Tabura koʻu inoa. Hele au i ka papahana o Māʻilikūkahi, kaʻa ma lalo o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa 1894. Ua kau iho ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole e kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei, e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A, maikaʻi loa e Lono. Ua mākaukau nō ʻoe, ua lohe ʻia ma kou leo, ua ʻike ʻia ma o kāu lawena, maikaʻi loa. A ʻo ia, eia mai kekahi keiki ʻē aʻe mai ka Pūnana Leo o Waiʻanae, ʻo kēia ʻo Momi Makamae ka hale hoi. Mākaukau ʻoe? ʻAe. ʻAe. Nānā mai iaʻu. Pepe. Mākaukau? Hiki ʻoe iā ke leo? Ka ʻoiaʻiʻo, lā 14 o ka Pākēmapa makahiki 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha III ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1894. I hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hoʻolauna no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holo i ke aloha ma puni paʻa ia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. A ʻo kā mākou e ke haʻene me ke naʻau hākei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou wela ʻana. A ʻo ia, maikaʻi loa e momi makamae, maikaʻi loa kāu hana. A eia mai, ʻaneʻane pau kēia māhele, akā ma mua o kēlā, Eia mai kekahi manu o ka Pūnana Leo o Kona, a eia mai ʻo ʻIolana Hao Keanaaina. Mākaukau ʻoe, Pē? ʻAe. ʻAe, mākaukau nō. E huli kāua i mua, a e hoʻomaka ʻoe. Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawea, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia ma kia lāhui, ua mau ke ʻAukana i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hoʻohailana no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou, he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou e ke hae nei me ka naʻau hākei, E ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou wela ʻana. A ʻo ia maikaʻi ʻIolana, mākaukau ʻoe, a eia mai ka hope o kēia hoʻokūkū ʻana o ka pae hoʻopaʻanaʻau. ʻAe, he manu kēia o ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a eia mai ʻo Kapuahiʻiola De Ramos. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894, ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai Makahiki 1843, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou. Ke holoi i ke aloha i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai o ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. ʻO kā mākou e keha aʻe nei me ka naʻau haʻakei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A, ʻo ia, maikaʻi loa ka ʻohana. Akā, ma mua o ka pau ʻana o kēia he ʻelua hou haʻiʻōlelo. A eia mai ʻo Hālaʻi Espada. A no ka Pūnana Leo o Waiʻanae ʻo ia. A, ʻo ia. Mākaukau Pē? ʻO ia ihola, e hoʻomaka ʻoe Pē. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1894, ua kau i ko kākou hae i ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu, kēlā 35 o Iulai, makahiki 1843, i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke eo o ka ʻāina i ka pono, a laila, ʻaʻole loa e hiki iā lākou ke holoi i ke aloha i kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. A kā mākou e keha nei e ka hae nani o Hawaiʻi, e mau loa kou welo ʻana. A ʻo ia maikaʻi loa e hālaʻi, a ʻo kēia ka hope o ko kākou a hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, ʻo kēia keiki mai ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a ʻo kēia ʻo Hiʻilei Espada. Maikaʻi Hiʻilei. Ka ʻoiaʻiʻo lā 14 o Kepakemapa makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia, a ʻo kēia mau Huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pāpā. He mea ʻoiaʻiʻo, ke luhi nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou he ka holoi i ka wai i ka kūnipaʻa ʻia i loko o ka puʻuwai e ke kanaka Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. A ʻo kā mākou e keha nei e me ka ʻaunhake e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa kou welo ʻana. A maikaʻi loa kēia keiki, a wiwo ʻole lākou. No laila, e paʻipaʻi lima hou kākou no kēia mau keiki, kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau. E mahalo aku pū kākou i nā haumāna i komo pū mai, nā kumu a me nā ʻohana. He leo kākoʻo a he leo mahalo kēia iā ʻoukou i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia mau keiki ma ka hoʻopaʻanaʻau i kēia mau haʻiʻōlelo. ʻIke wau he hana nui, kekahi mau manawa he hana nui ka hoʻomaopopo ʻana i nā mea liʻiliʻi. Kā kēia mau keiki, paukū, ah, mea ʻole, wai ʻauʻau nō lākou hoʻi, ʻeā? No laila, no kēia mau keiki, maikaʻi loa kā ʻoukou hana, maikaʻi loa. Haʻaheo nō mākou iā ʻoukou. A ma mua o ka hoʻomaka ʻana i nā hoʻokūkū ʻē aʻe, e ʻoluʻolu e nā haumāna o ka papa ʻekahi, papa ʻelua, papa ʻekolu, E hoʻomākaukau ʻoukou no ka hoʻokūkū ʻana, e naue aku ʻoukou i kēlā lumi kūʻono ma laila i hiki ke hoʻomākaukau. A mahalo pū iā ʻoukou i ka hoʻonanea a nānā pū ʻana mai me mākou. E ʻoluʻolu, e hoʻi hou mai ʻoukou ma kekahi pae aʻe o ka hoʻokūkū ʻana ma ka ʻAha Aloha ʻŌlelo 218 ma ʻŌiwi TV. Aloha! E mele me ka hoʻomaikaʻi.